Tüyler ürpertici. Kürtaj yapılan yer. Etik kontrolü falan böyle. Hastanelerden nefret ederim bu arada. Eskiden kalmaktan ziyade şöyle... Осторожно, radyoaktivni materyal hayatınız için tehlikeli. Arkadaşlar, sesim geliyor mu? Organism can be maintained in special artificial isolated organs can be brought to life. Şurada sarı tabelada ne yazıyor ya? Baksana. Sarı tabelada Проход забранения, территория объект охраняется. Buradan sonrasında geçiş yasak, bölge korunuyor olarak yazıyor. Arkadaşlar duydunuz, tabelayı da gördünüz. Şu an girilmesi yasak olan, korunan bir hastanenin içine giriyor gibi bir şeyiz. Hatta girdik ve kurallar çiğnenmek içindir diye bir deyim var. Tabii ben kuralları çiğnemekten yana değilim ama artık faaliyet göstermeyen bir hastane ve girmeyi gerçekten çok istedik. Hem de sizin de görmenizi çok istedik. Burada şey var işte, birçok insanın bilmediği şey var. Birçok işte forumlarda hakkında yanlış anlatılan şeyler var. Biz onların hepsine bizi buraya yönlendiren albaydan öğrendik. Burada yapılan gerçek vahşetleri, gerçek olayları, neler yaşanmış bu hastanede. Birazdan kayda giriyoruz, girişi yapıyoruz. Sonra hastanenin içine gidiyoruz. Koruyucu kıyafet giyeceğiz üstümüze öncelikle. Bak. Çernobil videolarında elimde bundan taşıyordum arkadaşlar. Bu da nükleer salınımla alakalı bir şey ki hastanenin içine nükleer salınım aygıtıyla giriyoruz. Şu an oranın üstünde. Oran normalde 30 olması lazım. Şu an 92'lerde geziyor. O yüzden koruyucu kıyafet giyeceğiz. Çünkü hastanenin içinde de çok daha riskli yerler var. Bu da nükleer salınım işareti. Neyse arkadaşlar. Hastanenin boyutunu bir gösterelim mi büyüklüğünü? Bayağı bir büyük duruyordu. Şöyle bir çeksene. Kaç katlı? 1, 2, 4, 5. Bir de bodrum katı var. 6. Bir de çatıda bir çıkartma var. 7 katlı bir hastane arkadaşlar. Yanlamasına boyutunu gösterelim. Oo, şu büyüklüğe bak. Bu görmüş olduğunuz eski Sovyet Rusların yapmış olduğu hastanenin içine gireceğiz arkadaşlar. İçinde yapılmış olan deneylerden bahsedeceğiz. Yaşanılan vahşetleri anlatacağız. Tüm gerçekliğiyle gözler önüne sereceğiz. Neyse. Şimdi burada tek kullanımlık bir kıyafetimiz var. Koruyucu kıyafet. Bunu giyeceğiz. Sonra hastaneyi detaylarıyla incelemeye başlayacağız. Hadi başlayalım. Nova Prospect'ten hepinize selamlar. Ben Nova Prospect'ten Overlord, yani Can Yavuz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pripyat'ta bulunan eski bir Sovyet hastanesinin girişindeyiz. Daha doğrusu hastane demekten ziyade hem hastane hem
gizli deneylerin ve araştırmaların yapılmış olduğu bir laboratuvar hastane diyelim biz buraya. Bir araştırma tesisi diyelim. Zaten videonun başından gördünüz. Girilmesi yasak, korunan bir alan ve nükleer işaret var. Nükleer salınım işareti arkadaşlar. Ki zaten şu an burası Çernobil'in içinde olan bir yer ve buraya gelen turistler ya da turla katılan insanlar genelde buraya getirilmiyormuş. Yüksek meblağlarda para verirseniz getiriliyormuş ya da torpil ya da bağlantılarınız varsa getiriliyormuşsunuz. Birkaç YouTuber gelmiş buraya fakat kimse detay çekim yapmamış. O kadar detaya girmiyorlarmış, fazla kat göstermiyorlarmış ve herkese aynı yalanı, aynı hikayeyi anlatıyorlarmış. Biz burada yaşanan gerçek olayları, gerçek hikayeyi öğrendik ve detay çekim yapacağız. Videoya şöyle bir 90 bin, 100 bin beğeni gelirse bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bu videoyu çekmek için gerçekten çok derin bağlantılardan izinler aldık ve tek başımıza geldik. Tura ya da herhangi bir eşlik eden insana katılmadan 100 bin beğeniyi geçersek bir sonraki videoda en az bu kadar gizemli bir yer olacak. Yurt dışından gelecek video yine. Lafı fazla uzatmadan videoyu başından sonuna kadar izleyin. Gözden kaçırdıklarımızı ve duyamadıklarımızı yorum olarak bizlere bildirin. Kim bilir, gözden kaçırdığımız bir sürü şey olabilir. Başlayalım. Bizi girer girmez şöyle bir oda karşılıyor içeride. Önemsiz. Ayrıca arkadaşlar buradaki kimyasal salınım oranı, nükleer salınım oranı oldukça yüksek. Şu şekilde. Normalde 30, hep 30'larda olması lazım maksimum fakat birazdan göreceksiniz binlere bile geçecek. Nereye gidelim ilk? Buralar boş odalardan ibaret, hastane odaları klasik. İşte şuralarda böyle neşterleri falan koydukları şeyler var. Biraz söylersin, buradan çıkalım. Buralarda pek önemli bir şey yok. Artık üst katlardan itibaren takip edeceğiz. Başlıyor. Genelde çünkü hastanelerde ilk katlar bildiğiniz gibi böyle hasta ziyaret yerleri falan olur. Böyle işte hasta bekleme yerleri falan, boş şeyler olur. Ve şu uzunluğu görüyor musun? Arkadaşlar ne kadar büyük olduğunu, ne kadar yüksek kat olduğunu ve burası Çernobil kazası gerçekleştikten sonra insanlara sadece 2 günlüğüne burayı terk edeceksiniz diyorlar. 2 gün sonra geleceksiniz diyorlar. O yüzden insanlar da hastanede dahil her şeyi 2 günlüğüne gidiyoruz düşüncesiyle olduğu gibi bırakıp gidiyorlar. Ki ne yazık ki 2 günlüğüne değil, yıllarca ve yıllarca da devam edecek. O yüzden her şey olduğu gibi kalmış. Bütün ameliyat malzemeleri falan. Hastanelerden nefret ederim bu arada. Çok korkarım. Şuraya baksana. Muhtemelen bir ameliyathane gibi bir yer burası. Secde falan var. Nükleer salınıma bakalım. Düşük dokunabilir. Ne yazıyor burada? Enfeksiyona karşı. Enfeksiyona karşı bir şey. Burada ameliyat masası, ameliyat ışıkları falan var. Her yerde böyle efsane bir görüntü. Çıkılması gereken çok kat var. Hepsini tekrar tekrar çekmeye çalışacağız. Ve sonra burada yaşanmış olayları anlatacağım. Evraklar var böyle eski tip. Muhtemelen evrakların en son tarihi 1986 yılıdır. Nisan ayı 1986 yılı. Facianın yaşandığı tarih. Dediğim gibi bu videoya 100 binden fazla beğeni gelirse ya da 100 bine yakın beğeni gelirse arkadaşlar bir sonraki videomuz başka bir yerde yine bu kadar gizemli bir mekanda yurt dışında bir video olacak. Bunlar önemsiz şeyler. Ne olduğunu bilmiyorum. Çekmeye gerek yok. Abi çok korkunç ya.
Böyle sanki sanki dünyaya zombi salgını olmuş da zombi salgınından insanlar kaçmış gibi değil mi? Şuraya baksana, asansör boşta, tam korku filmleri gibi. Merak etme, ben sizi tutuyorum. Tamam. Bu servis asansörü. aynen servis asansörü, yük taşımak için falan. Şimdi arkadaşlar, abi şuraya bak. Destansı bir ürüne sahip. Şimdi size radyasyonun nasıl fırladığını göstereceğim. Hazır mısınız? Şöyle yapalım hatta. Şu an tehlikeli düzeyin çok üstünde. Çok üstünde ve burada ne yazıyor? Осторожно, радиоактивный материал из подвала больницы в Припяти опасно для жизни. Dikkat, Pripyat şehrinden radyoaktif malzeme hayatınız için tehlikeli. Arkadaşlar, birinci katta pek önemli bir şey yok. Zaten giriş, yani böyle hasta ziyaretlerin yapıldığı yerler falan. Biz ikinci kata çıkıyoruz. Sonra diğer katlara çıkacağız. İkinci katta kaydı açarız. İkinci katta bizi neler bekliyor kim bilir. Ne yazıyor? Ginekologiçiz отделение. Burası kadınların gittikleri ne oluyordu? Kadın doktorları. İlk. Olayların olduğu yer arkadaşlar. Şimdi size burada yaşanmış olaylardan falan bahsedeceğiz. Evet, burun yakan bir koku var sanki değil mi? Evet. Koku değil de burun yakıyor bir şey. Koridorun soğan bölümleri. Burası fırın falan var gördüğüm kadarıyla, muhtemelen kafeterya benzeri bir yer. Burası nükleer salonun radyasyon tamamen yapmış, duvarları, boyaları falan. Radyasyonun ısısı ve şiddeti ne kadar kuvvetli olduğunu görüyorsunuz. Şimdi size mükemmel bir şey göstermek istiyoruz. Ve benim de gördüğüm aslında mükemmel değil. Çok fazla üzücü ve moral bozucu, ayrıca korkunç. Böyle deneylerin yapıldığı çocukları falan göstereceğiz şimdi. Arkadaşlar, önden gidip o ilk duyguya kapılmanı istiyorum. Bu görmüş olduğunuz şeyler çocuk beşikleri ve çocukları bir eşyaymış gibi sıralandırmışlar böyle. 45, 3 numara, 45 numara, 3 numara. Burada bir çocuk oyuncağı var. Bakalım. İyi, sıkıntı yok. Bayağı üzücü. Arkadaşlar, burada olanlar genelde insanlara pek söylemiyorlar. Normal çocuk hastanesiymiş gibi. Fakat Sovyet profesörleri deneyler yapıyormuş bunların üstünde. Buradaki bebekler normalde çoğu ikiz bebek oluyormuş. Tek yumurta ikizleri dedikleri şey, birbirine tıpatıp benzeyen bebekler. O bebekler üstünde deney yaparak, DNA'larını falan kopyalamaya çalışarak, DNA'yı falan değiştirerek birbirine benzeyen bir sürü klon asker benzeri, bakın, klon asker benzeri, birbirine benzeyen, atıyorum benden 10 tane olduğunu düşünsenize. Bir sürü asker yetiştirmekmiş amaçları, birbirine benzeyen.
Birazdan zaten asıl olayını açacağım. Yine burada bebek şeyleri var şu şekilde. Yine burada var bebek odası. Hastane terk edince her şey olduğu gibi kalmış. Bebek odaları. Bebek odaları, duvarlar yıkılmış. Burada pek bir şey yok. Arkadaşlar oranı normal şu an. Ama çok korkunç ve farklı bir duygu arkadaşlar. Bak burada ne? Bunun nasıl ne olduğunu şimdi şu tarz bir şey. Buraya otururlar. Şurada böyle bir boşluk var zaten bayanlar için. Muhtemelen kontrol etmek içindir ya da kürtaj yapmak için de olabilir bilmiyorum. Çünkü burada kürtaj olayı çok yaygınmış. Kürtaj yapmak için olabilir bu masa. Burada yine o dönemden kalmak bir sürü, hatta o çok sağlam kalmış kaç yıldır. %40 ne yazıyor burada? Ne olduğunu bilmiyorum. Tetradamin diye bir şey yazıyor. İsteyenler Google'dan bakabilir ne olduğuna. Böyle iğneler için bir sürü serum şişeleri falan var. Her şey olduğu gibi o dönemden bırakılmış. Oo. Şuraya bak. Ne? Ne? Kapanmıyor. Çok korkunç duruyor ama. Bu arada arkadaşlar, bu videoyu gece çekmememizin nedeni Çernobil'de saat 7'yi falan geçtikten sonra sokağa çıkma yasağı var. Biliyorsunuz burası nükleer salınım olan bir yer. Ve sokakta kimse olmamalı. Burada evli var. Durulabilirsiniz. Tutuklanabilirsiniz. Tutuklanırsanız Türkiye'ye iadeniz yapılmaz ayrıca. Çünkü burada suçlu iadesi diye bir şey yok. Katakomb videolarımı, Rusya yeraltı videolarını izlediyseniz görürsünüz. Orada bir kanundan bahsediyorum. Biz burada kaydı keselim. İlginç bir şey buldukça kaydedelim. Burada ne yazıyor? Operasyon mu ya? Ameliyathane. Ameliyathane. Arkadaşlar, çok korktuğum şey gerçekten fakat burada efsane ve tüyler ürpertici. Tüyler ürpertici. Bu sıradan bir ameliyathane değil. Bu kadın doğumuyla alakalı bir şey galiba. Kadınla alakalı bir şey. Evet. Arkadaşlar. Burası kürtaj yapıyorlar burada. Kürtaj yapılan yer. Arkadaşlar, kürtajın ne olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim. Kürtaj, doğmasını istemediğiniz bir çocuğunuz varsa eğer daha fazla büyümeden onu ameliyatta öldürtebiliyorsunuz. Ve şöyle bir gerçek ki Rusya tarihinde kürtaj çok yaygın bir şeymiş ve çok fazla kürtaja bir sürü bebek ölmüş ve şunlar sanırım kürtaj yaptıranların kayıtları galiba, değil mi? Öyle gözüküyor. Şu kayıtlara bak. Bunlar kız isimleri sanırım hepsi. Evet. Arkadaşlar ne kadar çok kürtaj yaptırmışlar. Fazla uzatmadan biz burada kaydı bitirip ben şimdi olayların bütün gerçekliğiyle anlatacağım size. Gerçekten o dönemde görev yapmış bir albaydan öğrendiğimiz şekilde. Burada neler yaşanmış, her şey bildiğinizden daha farklı. Sovyetler Birliği döneminde
Rusya'ya bağlı olan Ukrayna'da bulunan bu hastane sıradan hastanelerden değildi. Kadın doğumları ve çocuk hastalıkları üzerinde oldukça gelişmiş bir hastaneydi. Sovyet profesörlerinin yapmış olduğu araştırmalar ve deneyler oldu. Aynı tipte ve fiziki özellikte binlerce, belki de milyonlarca asker yaratmayı öngörüyordu. Birçok klon asker türevi ikiz üreterek yenilmez bir ordu elde edeceklerdi. Nitekim hastanede sadece araştırmalar yapılmamış, birçok kürtaj yapılmıştı. Bu kürtajlarda binlerce çocuk öldürülüyordu. Dünyadan gizlenen bu deneyler Çernobil faciası yaşandıktan sonra ortaya çıktı. Faciadan sonra her şeyi olduğu gibi bırakarak hastane terk edildi. Ayrıca hastanenin bodrum katında dünyanın en radyasyonlu yerlerinden birisi bulunuyor. Yapılan deneyler sadece ikizler üzerinde değildi. Birçok hayvan üzerinde de deneyler yapılmıştı. Bu deneylerden en ünlü olanı ise Stalin'in maymun askerleriydi. Günümüzde ise Çernobil'le beraber kontrol altına alınmıştır bu hastane. Devreye gezen güvenlik ekiplerinin söylediğine göre geceleri hastanenin bazı odalarında mum ışıkları yanıyor fakat kontrole gittiklerinde hiçbir şey olmadığını söylüyorlar. Bazı zamanlarda hastanenin etrafından geçerken bebek ağlama sesleri duyduklarını veya silüetlerini gördüklerini rapor ediyorlar. Burada görmüş olduğunuz şeyler arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz şeyler burada kürtaj olan kadınların isimleri, numaraları, hangi tarihte kürtaj oldukları ve görüyoruz ki birçok kadın burada kürtaj olmuş. Onun dışında burada bir elektrik odası var. Ne bu? Elektrik odası. Elektrik kontrolü falan böyle. Burası pek bir önemsiz. Burada da rotasyon ayarları hala normal. Burada yine böyle evrak odaları falan. Yerler zaten her yer eski tip eşya. Ve burası daha önce gelmiş olduğumuz ameliyathane. Biz şimdi bir üst kata çıkalım arkadaşlar. Bu arada Berk kıyafetlerini giymedi. Kıyafetlerini giymemesinin nedeni her şeyle ben temas ediyorum. O şu an güvende. En azından biz öyle düşünüyoruz. Şimdi biz bir üst kata çıkalım. Burada pek önemli bir şey yok. Buralar arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi her yerde şöyle eskiden kalmaktan ziyade şöyle göstereyim, ne kadar iğrenç kokuyor anlatamam. Bu kokuyu böyle burun zehirlenmesi gibi falan, böyle asit, sanki asit şey yapmışız gibi bir deney tüpü muhtemelen. Buralar hep Sovyet askerleri gözetiminde deneyler yapılmış. Zaten bu hikayeyi anlatmıştım size, bu olayı, vakayı. Ve burada böyle şunlara baksana, ne kadar korkunç duruyor koridorun bunlar arkadaşlar. Şu an siz benim gözümden görüyorsunuz. İlk defa böyle bir çekim yapıyoruz. Eğer bu çekim türü hoşunuza giderse yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu çekim türü hoşunuza giderse bazı kayıtlarımızı böyle alacağız bundan sonra. Bu arada da pek bir şey yok. Yine böyle korkunç, şuradaki görüntüye bakın, yani korkunç bir yatakhane. Yatakhaneyi baksana ne biçim tellerle yapmışlar, sanki dikenli tel yatak yapmışlar. Ve burada bir boşluk var, bu düşündüğümüz şey olmasın? Büyük ihtimal. Kadınlar için arkadaşlar, dediğim gibi buralarda hep böyle deneyler yapmışlar ve o kaza gerçekleştirdikten sonra bütün deneyleri bırakmışlar. Deney yapmaya falan bırakmışlar. Bunu da muhtemelen bu videoyu izleyenler ilk defa bizden duyuyordur. Böyle bir deney yaşandığında. Çünkü internette Türkçe kaynakların hiçbirinde bundan bahsedilmez. Biz muhtemelen bunu öğrenen ilk Türkleriz. Abi şuraya bakın. Yine eski tip deney tüpleri. Şuraya göstereyim.
Biz burada kaydı keselim. İlginç bir şeyler buldukça kayda gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an en üst kattayız. Hastanenin, polikliniğin en üst katındayız. Ve şu an olduğumuz kısım tamamen ameliyathanelerden oluşmakta. Her yerde ameliyathane var. Şimdi bütün ameliyathanelere girmeye çalışacağız. Çalışmayacağız çünkü hepsinin kapısı açık. Şu an benim gözümden görüyorsunuz ayrıca. Şöyle abi sizin burada bir değişik bir sıvı var. Gelatinol mu? Gelatinol okuyamadım. Jelatinol. Gelatinol. Burada bu görmüş olduğunuz şeylerin hepsi tıbbi cihazlar ve aygıtlar arkadaşlar. Size şöyle diyeyim. Deneylerin yapılmış olduğu kat burası. Size bahsettiğim çocuklar üstünde yapılan deneylerin yapılmış olduğu kat bu kat. Bu kattaki bütün ameliyathaneler deney için kullanılmış. Zaten bir katta da göstermiştik. Bir sürü şey vardı. Çoluk çocuğun böyle küvezleri vardı, beşikleri vardı arkadaşlar. O beşiklerde de işte başarılı olan deneyler muhtemelen orada sergileniyordu albaylara, generallere falan. Burada yine böyle bir sürü kimyasal sıvılar var. Burada bir bıçak tarzı bir şey var. Pastanın ne olduğunu çözemedim. Böyle sıvıları bu şekilde görüyorsunuz. Buradan da çıkalım. Eski tip yine bir havalandırmak için böyle hava filtresi, pompaya da benziyor. Şöyle. Hava pompası diyelim. Burada ne yazıyor? Devam. İkinci ameliyathane 2. Aa evet. Bunlar şöyle ağırlığını gösterelim. Zaten ne olduğunu az çok çözmüşsünüz. İçine bebek mi koyuyorlar yoksa ne denir ona? Böyle kürtajla aldıkları şey nedir? Cenin. İçine cenin mi koyuyorlar yoksa bebek mi koyuyorlar? Bilemeyiz. Her yerde o şekilde tüpler falan var. Şu karşıda da yine terk edilmiş binaları görüyorsunuz. Hemen siteler falan zaten çok farklı bir duygu ya. Şuraya bakın. Arkadaşlar bir ameliyathane ışığı bu. Fakat ameliyat masası yok. Burada muhtemelen ışıkta başka bir şey falan vardır. Artık masa, sandalye de olabilir. Onun üstünde belki bir şeyler yapıyorlardır. Yine böyle bir dolap dolusu aygıtlar, işte sıvılar falan var yine böyle. Hepsi o tarihten kalma. Ki buradan bir şey alıp eve kesinlikle götüremezsiniz. Yanınıza götüremezsiniz. Çünkü Çernobil'den, Pripyat'tan çıkışta 3 tane kontrol noktasından geçiyorsunuz ve üstünüzde en ufak bir radyasyon belirtisi varsa salınmıyorsunuz. Ki yanınızdaki eşyalarınızı da kontrol ediyorlar. Bu eşyaları kontrol ettiklerinde radyasyon salınımı varsa onu dışarı çıkartmıyorlar kesinlikle. Yani buradan bir şey çalmanız imkansız. Böyle yine anahtar, tüpler falan var. Şöyle göstereyim. Bu katta da, bu bölümde de neredeyse bütün ameliyathaneleri, her şeyi çektik. İlginç bir şey buldukça yine kayda gireceğiz. Size boş şeyler göstermek istemiyoruz arkadaşlar. Bakalım sırada ne var demeden önce şuna bir bakalım gel. Bu ne lan? Abi tripod bulduk. Alpha 2500. Buraya muhtemelen birisi belgesel Discovery Channel ya da National Geographic falan gelmiş en son. Onlar bırakmış olabilir. Belki geri geliriz umuduyla ki. Maalesef geri gelemeyeceksiniz çocuklar. Bunu izliyorsanız artık bizim olun. Bırakmasaydınız. Valla salonun falan olmasın bunda. Kirli olabilir belki. Şu an şöyle bir yere geldik. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle geniş açıyla alalım. Bayağı yıkılmış ve şu an hastanenin en üst katındayız. Burası en üst nokta.
geldiğimiz tarafta arkadaşlar daha demin tripod bulduk şansımıza ve bu zamana kadar çekmiş olduğumuz videolarda Arifhan'la beraber 4 tane sandık açtık. 4'ü de boş çıktı. 5. sandığı açtık. 5. sandıkta değeri bayağı yüksek tripod çıktı. Berk'in şansına galiba. Onun dışında her yer yıkılmış, harabe. Görüyorsunuz ne kadar eski püskü olduğunu. Şu odaya bir girelim. Bunların hepsi nükleer salınım yüzünden böyle. Ve oldukça ürkünç, korkunç duruyor hastane ya. Amanız. Kusacağım galiba. Kaydı kes. Arkadaşlar şu an hastanenin en üst katındayız. Bakın 7. kattayız ve 7. katta yerden çıkan büyüyen ağaçlara bakın. Betonu yarmış ve betonu yararak ağaç fışkırmış adeta. Ne ağacını bilmiyorum. Kabak ağacına benziyor. Burada da bir ceviz ağacına benzeyen bir fidan çıkmış. Fakat bunlar büyüdüğünde ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum. Radyasyon yüzünden muhtemelen meyvesini yiyen zehirlenir ki buraya da bir insanın geleceğini düşünmüyorum. Ve doğanın gücü gerçekten, yani siz doğadan alırsanız doğadan aldıklarınızı bir gün doğa ana geri alır ve almış baksanıza. Yani adeta betonu yararak en üst katta ağaç büyümüş. Bu arada göstermek istediğimiz şey buydu. Burada pek ilginç bir şey yok. Bak. Ne kadar eski. Her yer yanmış. Bu koridorlar özellikle yanmış. Sallanımı çok aldı galiba. Şuraya bak. Yatakhaneler. Çok ilginç ya. Ve burada da baksana büyümüş. Ya düşünsenize. Bir gün bu hastanelerde yani deneyler yapılıyordu ya. Sıradan bir hastane değil. Hani ancak korku filmlerinde olacak türden ya da oyunlarda. Bilmiyorum, o kadar kadın çocuklara, ceninler, ikizler. Arkadaşlar biz buna kaydı bitirelim şimdi. Buranın asıl olayı var. Birkaç YouTuber mesela buraya Çernobil'e gelen. Belki videolarını izlemişsinizdir. Onlar da mesela bu hastanenin altında bir yer var. O Çernobil felaketi patlaması olduktan sonra o giyilen kıyafetleri hastanenin en altına atıp üstünü yapmışlar, kapatmışlar. Çünkü çok fazla radyasyon salınımına sahipmiş o kıyafetler ve oraya girilmesi katiyen yasak. Şimdi hem bu hem de gaz maskesini takarak oraya girmeye çalışacağım ben. Berk burada bana eşlik etmeyecek. Ben kamerayla çekeceğim. Girebilirsek bakalım. Şu kanserden artık çekecek pek bir şey kalmadı ki girilmesi yasak. Birazdan devreye falan gelirse, çünkü tek başımıza girdik. Bize eşlik eden birisi olmadı. Olsaydı tek bir sıkıntı yaşatmazdı ama artık sıkıntı olmadan biz gidelim. Çünkü burada paranormal olaylardan ziyade biraz daha farklı şeyler var. Bize amacımız onları göstermek. Yatakhaneye baksana abi. Ay şunlara bak. Abi şuraya bir gelsene. Kokuya bak. Üf. Berbat bir şey bu. Arkadaşlar biz burada kaydedelim. Bodrum katındaki atıkların atıldığı yere ineceğiz şimdi. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Geliyor. Ben duyamıyorum da kendimi. Şu
Arkada görmüş olduğunuz yer o bahsettiğim nükleer atıkların atılıp gömüldüğü yer. Berk oraya gelmeyecek artık. Onun için çok tehlikeli bir hal alır. Oraya ben gideceğim. Şu an sesim size nasıl geliyor bilmiyorum ama şu şekilde göstereyim size. Burası bir toprak, gördüğünüz gibi. Toprak böyle komple kapatılmış. Bunun nedeni bunun alt katında gömülü olması. O dönemdeki kimyasal patlama, nükleer patlama olduktan sonra giyilen kıyafetler bu hastanenin altına gömülüyor ve bu hastanenin altında hala çok yüksek miktarda, yani 10 saniye maruz kalsanız sizi öldürecek miktarda radyasyon oranı olduğu için buranın üstü toprakla kapatılmış bu şekilde, insanlar girmesin diye. Zaten daha önce buraya gelenler de olmuş. Burada yine benim giydiğim kıyafete benzer kıyafetler var. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bu gittiğimiz yer hemen şurada. Göstereyim. Şurası da oraya kaçak girmenin yollarından birisiymiş. Fakat buraya girmeyi kesinlikle önermiyorlar. Eğer buraya girersek üstümüzdeki bütün kıyafetleri, ayakkabıyı bırakmak zorundaymışız. Anında vücut radyasyon yemeye başlıyormuş. O yüzden bugün oraya giremiyoruz. Burada kaydı bitiriyorum ve videoyu bitireceğiz. Atma. Bunu yere koymamamız lazım, evet. Çünkü yere koyulan şeyler direkt radyasyon kapıyormuş ve geçirmiyoruz. Neyse arkadaşlar. Aşırı yoruldum ve çok terledim. Bugün arkada görmüş olduğunuz hastaneye girdik. Sovyetler Birliği'nden kalma her şeyi gösterdik. Morgu gösterdik, ameliyathaneleri gösterdik, deney yapılan şeyleri ve hiçbir yerde duyamayacağınız, okuyamayacağınız bilgileri size verdik. Bu video için sizden 100.000 beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. 100.000 beğeni geçince yine yurt dışından efsane bir video ile karşınızda olacağız. Instagram hesaplarımızı takip ederek en son videolardan haberdar olabilirsiniz. Ben daha fazla konuşamıyorum. Bir an önce buradan gidelim. Elimde falan bir şeyler çıkmaya başladı şu an, kırmızı kırmızı. Mesela Berk'in de boyunda falan çıkmış. Benim de boyunda falan çıktı. Radyasyon yüzünden mi bilemiyorum ama çok kötü bir haldeyiz şu an. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz şey bir radyasyon kontrol cihazı. Günde 2-3 defa kontrolden geçme zorunluluğu var. Yoksa sizi buradan çıkarmıyorlar. Şimdi bakalım radyasyon beni etkilemiş mi? Evet, şu an temiz çıktım. İşte değerler burada görünüyor. Ve şu var, bu biraz daha farklı bir versiyonu. Bu da bakalım. Tamam, yeşil, temiz çıktı. Artık gidebiliriz temizlendiğimize göre.